Nĩ myaka ĩlĩ oyu kuma President William Ruto alika kĩvĩlanĩ na silikalĩ ya Kenya Kwanza yĩ kĩthiminĩ kũkũnĩa ũthũkũmi wayo kuma yoseleela ũtongoi mokonĩ ma ũla ũnaĩ President na ũnathyũmũie wĩa Uhuru Kenyatta. Ve na maũseo na mawatho meanĩĩtw'e ateo ngalĩkonĩ ĩngĩ maũvalũku ma silikalĩ ĩĩ me ũtheinĩ na ala President William Ruto ũkũtũlwa mũtĩ kwa kũwetekana ta ũmakengete ene nthĩ. Mwandĩki witũ Benjamin Mwaka nĩwatũmbanĩsya ngewa yĩ mwanya ĩũlũ wa kĩla Ruto wĩkĩte na ũtekĩte nthĩnĩ wa myaka ĩlĩ ovisinĩ. Na ni dhahiri shahiri kwamba anakuwa amri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Kenya. Myaka ĩlĩ mĩvĩtu kuma President William Ruto alika kĩvĩlanĩ, kavilũ ka ũthũkũmi wake nĩkaendee kũthima. Mĩvango mĩnene ũthũkũmi wa President Ruto ĩla yatw'ĩkĩtwe ta ituĩ nene manifestonĩ ya Kenya Kwanza, ĩmwe nĩvikĩte na kwĩanĩa. Mbee no kana kũseũvya myanya ya mawĩa kwa makili ma ene nthĩ o ũndũ ũmwe na mũika. President Ruto ethĩĩtwe ailũmĩlĩĩlya ivalũa ii syĩkwatĩkana kwĩsĩla mũvango wa kwaka nyũmba sya vei mũnini, yaani affordable housing, walany'o wa mawĩa kwĩsĩla nzĩa sya mũtandao na mawĩw'ano na nthĩ ingĩ ma kĩũthũkũmi. For the first time, the government of Kenya, through a popular vote in our manifesto, have a plan on how to create jobs in Kenya through the housing program. Kelĩ, no kana kwaĩlya viasala ii nini o ũndũ ũmwe na ũtandĩthya, nũkwatĩĩte vyũ kwona mũvango wa kũkovethya ene nthĩ ilovia kwĩsĩla kĩnandũ kya Hustler Fund nĩwaĩla. Mũvango ũũ wambĩĩie na ngova ya mũndũ ũmwe, na oyu nĩwavikĩie ikundi, cooperatives o ũndũ ũmwe na SACCOs. Ngalĩkonĩ ya kwaĩlya ũĩmi na ngetha, President William Ruto nĩwathanĩte kũete mbolea ya thooa mũnini ĩla ĩneetĩkĩlilwe nĩ aĩmi, na silikalĩ nĩtangasĩte mũvango ũũ nĩwĩthĩtwe na ũunĩko ũte kĩthimo kwa nthĩ. Si tulikubaliana ya kwamba tupunguze gharama ya maisha? Ni kweli ama si kweli? Si tulisema tupunguze gharama ya unga? Ĩvindanĩ ya kampeini, President William Ruto nĩwathanĩte alika nũkũnengana mwelekeo mũlũmu kũkonya kĩsomo kya mũsingi kya CBC, na kĩla kyaĩ kĩtoonĩ kingĩ. Watho ũla kuma alika ũĩkĩĩthĩtye nũendee kũthũkũmĩthw'a ĩtambya yĩmwe kũthi ĩla yĩngĩ. Wameenda kotini ati tusimamishe. Ĩngĩ, silikalĩ nĩyathanĩte alika kĩvĩlanĩ nĩkũnenga ũthũkũmi wa mũvĩa wa koti wĩthĩa nĩwa kũthũkũmete kũlikĩlĩĩlwa. Yaandĩka asili ma makoani na ngalĩkonĩ ĩngĩ, ũthũkũmi wa volisi waĩ agenda nene ya kampeini ya Kenya Kwanza, vala na oyu mĩtũkĩ mongelilwe mĩsaala. Na yu nĩ maũndũnĩ aa ma kĩsomo, vala silikalĩ ĩkwonekana yĩemetwe vyũ kũũngamĩa kĩsomo kya ĩũlũ, mũvango wa kũtw'ĩka kĩsomo kĩĩ kya amanyĩw'a wa University Fund, vamwe na ũandĩkani wa alimũ ma sekondalĩ nini, yaani junior secondary, ala oyu mavikĩte 46,000, ũtumĩte sekta ya kĩsomo yĩilika kĩko kingĩ. Kuna barua wazazi walipata kutoka ma university, na hiyo barua ilikuwa na pesa gharama ya ile course mtoto anaenda kufanya. Tumesema hizo barua ziondolewe. We want letters to be released. Those that were released earlier to be withdrawn and proper letters issued as to the amount of money the parent is supposed to pay and not the cost of the course. Sekta ya ũiiti ĩtũaa na matĩsya ma mĩkomo ya athũkũmi, ala nĩ matakĩtalĩ, manasi, o na kũvikĩa maovisaa ma iliniki. Mũvango wa vata wa kwaĩlya ũiiti wa Social Health Insurance Fund, yaani SHIF, nũlovanĩe kũvetanga ũthũkũmi wa NHIF, o ta ũu ũtw'ĩe mbatũkanunĩ sya koti. Mũvango ũũ ũyaaĩsa kwambĩĩa kũthũkũmĩthw'a kũka kũvikĩĩa ũmũnthĩ. They may fire all of us as they have alluded. They may kill all of us. They may try to sack all of us. But we keep on saying that there's nothing other than negotiation that will make it possible to suspend these strikes. It is important that for these strikes to end, there has to be priority for health workers. Silikalĩ ya President William Ruto ĩvindanĩ ya kampeini nĩyathanĩte ĩkanenga ndaĩa myamũlo ya koti. Ateo anyuwa oou, aendie na mbee o na kũvikĩa kũtangaasa myanya ya ma CAS, yaani maminista anini, myanya ĩla ĩũngamĩtw'e nĩ koti, mwanya ũla ũnesie kũlasimĩka kũvetangwa vyũ kumana na muutĩa wa maandamano ma mũika wa Gen Z myei ĩlĩ mĩvĩtu. The decision to fill the position of Chief Administrative Secretaries is hereby suspended. Na ũthũkũmi katĩkatĩ wa president na mũnini wake waĩ kĩtuĩ kĩnene manifestonĩ ya Kenya Kwanza, kumana na maũmũ ma mĩthũkũmĩle nthĩnĩ wa silikalĩ mbĩtu ya president wa oyu William Ruto, na ũla ũnaĩ president ũnathyũmũe wĩa Uhuru Kenyatta. Na yu kĩĩ nĩkyo kyambĩĩie kwĩyumĩlya ũtheinĩ oyu President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua maendee ũkimana na ũthũkũmi katĩkatĩ woo me elĩ nĩũendee na kũvalana. Kwa hii serikali hii, mimi ndio mwenyewe niko ndani. Hata kukija kamia gani, mimi ni chuma ya zamani, niko huko ndani. I'm inside. Hii serikali si nilipigania? There is no way I can move even an inch. Hakuna nafasi ya kusonga hata inchi moja. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka.